Салам, туссем! Эпӗ Света Дмитриева, Кӑрмӑскал районӗнчи Тинӗскӳл ялӗнчен. Халӗ эпир сирӗнпе Стерлитамак хулинчи педагогика институтӗнче чӑваш вырӑс уйрӑмӗнче вӗренекен студентсемпе сире паллаштарасшӑн. Аван? Хӑвӑрпа паллаштар-ха, Эпӗ Авгаз районӗнчен, Асапуҫ ялӗнчен виҫҫӗмӗш курсра вӗренетӗп. Иванова Люда. Эпӗ Ишимбай районӗнчен, Йӗкемпуҫ ялӗнчен Федорова Елена. Вӗренмешкӗн ҫӑмӑл-и, йывӑр-и? Хӑнӑхнӑ виҫӗ ҫул хушшинче. Вӗренсе пулать ӗнтӗ. Учебниксем ҫитеҫҫӗ-и? Учебниксен енчен пире, ну, мӗнле калас, ҫителӗклӗ мар. Пӗтӗрӗсле чӑвашли пелен. Укҫа енчен мӗнле вара? Укҫа енчен пӗр уйӑха пӗр стипенди илтӗмӗр ак сентябрьте. Халӗ эпир малашне пластиковый карточкӑсем илен стипенди илӗпӗр. Эсир ӑҫта пурӑнатӑр? Общежитинче. Общежити пирки каласа парӑр-ха пире. Ну, мӗн каламалла ӗнтӗ. Уже виҫӗ ҫул вӗренсе хӑнӑхнӑ ӗнтӗ общежитинче. Условисем пур-и ҫук-и? Комнатӑра ӗнтӗ хамӑр тӑрӑшнипелен условисене тунӑ ӗнтӗ. Анчах вара коридорта пӗтӗм общежитине пӗтӗмпе илсессӗн ӗнтӗ условисем лайӑхах тесех каламастӑп ӗнтӗ. Ну, ку хамӑртанах килет ӗнтӗ. Салам. Сирӗнпе паллашма юрать-и? Юрать. Паллаштартӑм. Эпӗ Кӑрмӑскал районӗнчен, Дмитрийский ялӗнчен Олеся ятлӑ. Тавтапуҫ эсир. Эпӗ Авӑркас районӗнчен, Меселпуҫ ялӗнчен Ефимова Наташа. Эсир кунта вӗрентӗр пуль? Эпир кунта виҫҫӗмӗш ҫул вӗренетпӗр, виҫҫӗмӗш курс вырӑс чӑваш уйрӑмӗнче. Хамӑрӑн уйрӑмлӑх ҫинчен кӑшт каласа парасшӑн. Пирӗн уйрӑмлӑх пиллӗкмӗш ҫул халь ҫеҫ пулать уҫӑлни. Кӑҫал пӗрремӗш выпуск пулать пирӗн. Ҫавӑнпа та ку ҫамрӑк уйрӑм тесе каласа пулать. Шкулта вӗренекенсене вара ҫак уйрӑмлӑха килмешкӗн чӗнетпӗр. Вӗренӳре ӑнӑҫ сунатпӑр. Тата хамӑра вӗрентни учительсене пысӑк тав калас тетпӗр. Тинӗскӳл шкулӗнче вӗрентекен Вӗрентекенсене чӑваш уйрӑмлӑхӗнчен пысӑк салам. Кӑҫал ак ноябрьте пирӗн Тинӗскӳл шкулне 115 ҫул пулать. Ҫав пысӑк уяв балан эпӗ хамӑрӑн ял-йышсене, тӑвансене, туссене тата хамӑра пӗлӳ парса ҫитӗнтернӗ учительсене пысӑк салам калас тет. Ҫак уявпа саламлатпӑр, саламлатӑп хамах. Пысӑк ӑнӑҫусем сунатӑп. Вӗсем пулӑшнипе, вӗсем пире пӗлӳ панипелен эпир ҫак уйрӑмлӑха кӗме те пултаратпӑр, пултартӑмӑр. Эсир кам пулатӑр? Эпӗ Кӑрмӑскал районӗнчен, Йӑмран ялӗнчен Осипова Анастасия. Эсир вара? Эпӗ Пишпӳлек районӗнчи Хушӑлка ялӗнчен пулатӑп, Ковальцева Олеся. Вӗренме кӑмӑл пур, пысӑк кӑмӑл. Вӗренме интереслӗ. Пӗтӗмпе вӗренӳре хамӑртан килет. Хамӑр юхланмасан пӗтӗмпе пулать тӑрӑшсан. А кам сире вӗрентет, каласа пар. Пире вӗрентеҫҫӗ питӗ лайӑх преподавательсен. Икӗ, виҫӗ преподаватель пирӗн. Лариса Валерьевна и Лира Аркадьевна вӗрентеҫҫӗ. Сирӗнпе паллашма юрать-и? Юрать. Паллаштар. Мана Коля тесе чӗнеҫҫӗ. Ӑҫтан эсир? Эпӗ Аургаз районӗнчен, Треппел ялӗнчен. Эсир вара? Эпӗ Наташа, ҫав районтанах Аургаз районӗ, Нукасак ялӗнчен. Тата эсир? Мана Алексей тесе Аургаз районӗнчи Миселпуҫ ялӗнчен. Пушӑ вӑхӑт ытла нумаях та мар, анчах мана дискотекӑсене ҫӳретпӗр. Ытларах ҫак ДК Химиковри чӑваш дискотеки Туссем ятлӑ. Хӑш кунра вӑл кашни юнкун пулать, тӑхӑр сехетре пуҫланать те 12 сехетре пӗтет. Унта ытларах чӑвашра чӑваш уйрӑмӗнче вӗренекен студентсем те ҫӳреҫҫӗ. Вырӑссем те пур. Хырӑмӑр час-час хытӑ вӗҫет-и сирӗн? Час-часах мар ӗнтӗ, вӗреннӗ. Столовӑй пур-и? Пур. Пӗрре апат ҫиме мӗн чухлӗ укҫа кирлӗ? Пӗрре ҫимешкӗн вун тенкӗ кирлӗ, лайӑх ҫимешкӗн. Ну, кун пек тӑранмалӑх ҫимешкӗн. А стипендипе танлаштарсан, стипендие мӗн чухлӗ илетӗр? Стипенди вуннӑ ҫиме ҫитет вунӑ. Вуннӑ тӗрет ҫимешкӗн. Ҫапла кӑна-и? Паллах, аҫӑр-аннӗр пулӑшать-тӗр ӗнтӗ.